Mwaswera bwanji amalawi nonse masanano apa 14 July 2024 maga inu amalawi nonse osauka amene mukukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana mu dziko lanu, dziko limene ndi lathu koma osangalala ndi kukhala andale. Ndikamanena kuti nthawi ino ndi yakung'alula, ndi nthawi yakung'alula ndipo sindingaope konse ndi chifukwa chake ndabwera masanano mu nyengo imene yakung'alula, imene sindikufuna kusiya wina aliyense, sindikugawa maswiti ndipo sindikuchita spare wina aliyense. As long as I am standing for the truth, ine ndizapitiriza kung'alula. Tikamanena kuti boma ili likuyendesedwa ndi mamafiyazi, ambiri mwa inu simmakhulupirira, koma ndiganiza pakali panopa amalawi kuzafika siku la lero masana apa 14 July mwakhulupiriradi kunena kuti dziko lino limayendesedwa ndi mamafiya. Chifukwa tango mvesesani amalawi kunena kuti kupatula mavuto amene inu mukukumana nawo, ndalama za dziko lino mene zikubedwera, lero tadzuka tikuuzidwa kunena kuti ndalama za nkhani mabiliyons a ndalama apezeka mu dziko la Zambia, ndipo anthu amene apezeka nazo ndalama zosiya amalawinso ayi, koma winayo ndi waku America, wina ndi waku Russia. Anthu amukawafufuza mpeza kuti onsewo ndi majuzi amene anabadwira maiko amenewo ya Russia komanso dziko la America, koma akukhala kuja kumatchedwa ku Israeli. Ndipo anthu amenewa aba ndalama zoopsa, ndipo ndalama zimene atengazi zikuchita kuoneka masiru a Reserve Bank of Malawi. Ndiye funso nkumafunsa kuti kodi ndalama zimenezi zabedwazi mabiliyonziwa amene wapangisa kuti ndalama zimenezi zikapezeke ku Zambia ndi ndani amene anapereka authorization? Chifukwa ndalama atu za mtundu umene uja sizimangotuluka mu dziko ayi, zimatuluka wina wake atayikapo signature yake. Ndiye funso nkumafunsa kuti kodi ndalamazi zimapita kuti? Popeza Malawi munomo mulibemo lamulo longotulusa ndalama chisawawa, komanso ndalama ya Malawi ikapita kunja imakhala ndalama yopanda ntchito, ndipo sunga isinthanise ndi ndalama ina iliyonse chifukwa chokuti dziko lathu la makape ndalama yathu ilibe mphamvu, sichidwa recognized ndi maiko akunja. Kodi ndalama imeneyi anthu amene wawa aku Israeli koma obadwira ku America ndi ku Russia amapita nayo kuti? Mukufuna sopano mukhale anthu apange speculate nkhani ndiye muziyamanga, ndiye kenako mudzabwere ndi statement kuboma kukulizi kuchokera kwa president, nduna zache zofalisa nkhani, akunkuyu kulizi, apolisi kulizi, palibe amene akubwera ndi statement kunena kuti alongosolere amalawi kunena kuti ndalama zizasowa mwakuti ndipo zinayenera kuti akapena zimapita kumeneko pa njira yakuti. Mukufuna anthu achite speculate, akanena kuti mwina zinali za balance ndiye muwamange anthu, kapena mwina ndalamazo inali manero ndalingi mukanauza anthu, koma mukudikira anthu anene kaye kuti ndalama iyo inali ya balance. Muzaziziwa kusogolo kwa Malawi mwina mungotenga mawu okhawo kunena kuti kodi ndalama iyi inali ya balance, ndi anthu amapita nayo kuti akakwerere nayo ndege kuja kumatchedwa ku Zambia. Boma lilizi langokhala monga mmene kumakhalira nthawi imene ija nthawi ya John Chilembwe pa 3 Marichi wakalekale osakhala wa masiku anoyi. Akanakhala kuti mwina ndalamazo waba ndi Boni Kalindo, wapezeka ndi Boni Kalindo ni ndalamazo, lero kukanakhala mahelicopters akuuluka kwa njeza, kukanakhala makasinja, kukanakhala polisi ya osakasaka, ndipo mwina nthawi zino ndikanakhala nditagwidwa kale ku Zambia nditatengedwa ndikubwera kuno ku Malawi ndikupita nane mwina pa parliament ndikuyitana anthu onse kuti mundiphe pamene popo anthu akuona. Koma
koma popeza ndalama zindi za mafia atulusa ndi mamafia amu MCP lero kulizi boma la Malawi limenero ndalama zimene zikusowa muno Malawi zikupezeka ndi anthu akunja ziko la Malawi lophweka kwambiri tikamanena kuti ndalama munomo zaphweka amalawi onani ndalama zanu zikupezeka ku ziko la Zambia tiyathokozeso ma authorities aku Zambia chifukwa akanakhala kuti nawonso ali ngati mamafia akunowa anthu amene wakanangu anyemera kenakachi anthu ndikumapita chifukwa tu kunoko ku Malawi kuno kunyemeredwa makobiri simasewera ndipo ni nkhani imene ikubweresa ziko lino pansi even olo apolisi athu akanakhala kuti agwira ndalama zimenezo ndi apolisi akuno ku Malawi ndalama zimenezo zikananyemeredwa anthu akanapita munomo muli uchigawenga wokuba kwambiri muno Malawi munomo asogoleri yake wokuba apolisi wokuba ame wokuba a immigration wokuba aliyense wokuba ndi chifukwa chake ziko lino sili kutukuka ndiye tikanapempha ino akuboma mukanatulusa statement ndipo akanakhala maiko ena tikunena pano ndiye kuti intelligence unit financial intelligence unit ama CIDs ame ndani wonse amene a Reserve Bank akananyamuka nthawi zino kupita ku Zambia kuti akateteze chuma chathu ndipo tikunena pano akanakhala maiko ena even Reserve Bank of Malawi governor wa Reserve Bank of Malawi akanachita resign itu koma kunoko is business as usual boma lathu silili lotanganidwa boma lathu lilibe machawi monga amene amapangira maboma ena inu tangoganizani ku America tikunena pano Donald Trump amafuna kuphedwa pa sonkhano koma within minutes amene amafuna kumpa Donald Trump yo waphedwa pompo koma kuli kuno ku Malawi ndiye kuti mukhoza kutenga tu 8 hours 9 hours mukufufuza kuti amene amafuna kuomberayo ni ndani mukhoza kutenga tu pakana chaka chatunthu mukufufuza kuti amene amafuna kumuombera opposition leader yo sitikumuziwa anzathu amupha munthu within minutes koma kuli ku Malawi kuno ndiye tiyerekeze monga amene inasowera ndege ijayo ya vice president ndege ya vice president inatenga 14 hours anthu akuifufuzabe lero ngati mukulephera kufufuza ndalama ndiye kuti ngati ndege inatenga 14 hours ndalamazo ndiye kuti zitenga chakati kuti muzapereke report. You can't be monga mene akukhalira anzathu wako America within minutes amupha kale munthu. Iyi likhale phunziro kwa ifeyo Malawi kunena kuti democracy siyang'ana kuti apolisi aziyang'anira aboma okhaokha. Msonkhano ujawo kunapita pamene pajapo asilikali ma secret agents anali pamene paja asilikali ena aboma within minutes munthu uja amupha. Pomwe kunoko wa opposition sanga pangise msonkhano asilikali ndikumusatira ndiye kuti ameneyo ntchito yache yathapo. Kungoti usilikali alozedwe akapezeke ku msonkhano wa UDF, akapezeke ku msonkhano wa Afford, akapezeke ku msonkhano wa DPP, akapezeke ku msonkhano wa Prophet Ambewe ameneyo wanyia ntchito yache yathera pompo. Ndipo ma world leaders akupereka nditu mauthenga awo ma reaction yao kuziko la America makamaka kwa Trump. Koma kuno kulizi yeti ndiziko limene timadalira ifeyo kuti amatithandiza ku America ko. Choncho ine Amalawi mundulole mmalo mwa Amalawi wonse osauka kunena kuti we want to say this, that we are with you Trump in this trying time. And we cannot even allow it that this type of act should be in a democratic country. We cannot, this act has got no space in a democratic country. We strongly condemn this in the strongest terms. I want you, the American people, to know that the people of Malawi are with Trump. That this assassination plot is a sick. We want to condemn it.
because taona kuti mwina atsogoleri athu ali bize kudya makobiri, kudya mapwemvupwemvu, ndiye nthawi yokuti dziko la Malawi limene ndilosauka azatenge amene amangopempha 60 years akupempha sakupereka statement ina iliyonse ku dziko la America. So ine malo mwa anthu onse akuno ku Malawi, anthu osauka ngati president, ndikupereka uthenga umene upite kuja ku America. America must know that we are with you. Donald Trump must know that Malawians are with you, minus the leaders, but Malawians are with you, poor Malawians are with you, Donald Trump, and we are wishing you a quick recovery. Chifukwa ife sitimafuna mediocrity, timafuna zeni Amalawi azimva zeni zokupsya, osakhala atsogoleri basi bize kumangoba ayi. Ife tikufuna dziko lathu likhale lochangamuka, dziko likhale ndi atsogoleri amasomphenya amene angakhale ndi welfare ya Amalawi. Ndiye choncho mupitirizebe zanuzo zomatuma anthu anu odwala, anthu anu okuti anatha ntchito, azilankhula ma statement omanyoza mgwirizano umene ulipo mu UTM umene wapangisa kuti uchoke ku Tonse Alliance. Kulankhulidwa zambiri ndipo zinazo tinaziyembekezera. Ine ndinanena mudzulo mu audio yanga kuti muona ino a UTM anthu anu eni lero mwaona zimene zikuchitika, anthu ajatu ayamba kumanena mmozi kuti ineyo sindichita resign, ine sindituluka. Ndi pamene mungaziwe kuti ufiti sataniki ilipo. Koma pang'ono ndi pang'ono ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti Malawi yake si ameneyi. Ndipo tinene pano kunena kuti achewa eni amene timaziwa ife si amapanga za chibwana. Mchewa ndi okonda anzake. Taonapo ife achewa ena ochokera ku Mchinji, achewa kuchokera pa Waliranji kukafika ku Mchinji, achewa okonda anzawo, achewa okonda kupemphera. Muzakampeza mchewa ali wankhanza si mchewa. Muzakampeza mchewa amene akufuna kuti anzake azipeza mavuto si mchewa. Musasakanize chikhalidwe chanu choyipacho ndi achewa. Achewa ndi anthu abwino monga amene alili atumbukaso ndi anthu abwino amakonda mtendere. Chimodzimodzinso ayawo asilamu alomwe ndi anthu amtendere. Choncho ngati mwakhuta madeya anu musasokoneze mtundu wa Malawi. Ife tikusatirani, tiyenda nanu, tikuoneni pamene mwagomerapo. Anthu anu amene mwatumiza inu abwera muno Malawi achilendo ofunafuna Boni Kalindo amene ndi achilendo ochokera ku Rwanda, takulandirani kwambiri. Inu amene mukugonera ena ku Sangano, ena mukugona ku Baraka, ena ku Mangochi, ena ku Liwonde, takulandirani. Amene mukuyandikira dala pasangano kuti aboma akamakusakasakani kapena anthu akamva za inu muzithawira Mozambiki, takulandirani. Koma pamene mukubwera kuti muphe anthu muno Malawi, musamale chifukwa mukhoza kufa ndino. Boni Kalindo masana apa chisande pa 14 July 2024.